Question 3, Adam Price. A wnaeth y prif weinidog ddatganiad ar gaeledd meddygon y tu allan i oriau yn ardal bwrdd iechyd Prifysgol Hywel Dda. Mae'n disgwyl i fwrdd iechyd Prifysgol Hywel Dda ddarparu ystod o wasanaethau diogel ac effeithiol tu allan i oriau mwyn ymateb i anghenion gofal iechyd brys a'i poblogaeth pan fydd meddygfeydd ar gael. Wel, falle bod Llywodraeth Cymru yn disgwyl iddyn nhw wneud, wrth gwrs ar nifer o achlasuron eleni mae cleifion yn Hywel Dda wedi cael ei gadael heb ofal meddygon y tu allan i oriau ar ben wythnosau, oherwydd be mae'r bwrdd iechyd ei hunain yn disgrifio fel prinder meddygon teulu dybryd. Nawr, mae'n effeithio ar y tair sir o fewn i hardal nhw, ond mae'n benodol yn effeithio ar Sir Gyfyrddin, oherwydd problemau arbennig yn Glangwili ac yn tywysog Philip. Mae'r bwrdd iechyd ei hunain wedi ymddiheurio sawl gwaith i gleifion. Odi Llywodraeth Cymru yn mynd i ymddiheurio, oherwydd o'ch chi wedi penderfynu i beidio cynnwys Sir Gyfyrddin, er enghraifft, yn y cynllun hyfforddi gwaith byw i ddenu meddygon teulu i Sir Gyfyrddin. Ond nid oes y peth o cyfrifoldeb yn syrthio arnoch chi? Hwna ni waan sicrhau wrth gwrs bod bobl yn dod i Gymru i weithio. Ni'n gweld y niferoedd yn codi o achos hynny. Ni'n gweld yr enghraifft y niferoedd yn codi yng Ngheredigion a Sir Benfro hefyd. Yn Sir Benfro yr enghraifft 2016 oedd y ganran o ddoctorydd yn mynd mewn i lefydd hyfforddi o'r pryd yn 0% mae'n wedi lan i 100% o fewn blwyddyn 2017. Nawr, a ddim yn wir i weid bod y bwysau, os. A ddim yn wir i weid bod rai gwasanaethau ddim wedi gallu cael ei gynnal. Ydy, mae hwnna'n iawn. Beth felly sy'n digwydd nesaf? Wel, mae Hywel Dda yn cyflogi Advanced Paramedic Practitioners yn Saesneg, bobl sy'n mynd i gallu gweithredu a gweithio yn yr ardaloedd lleol. Mae yna hysbysebion yn mas gan y bwrdd iechyd sydd yn edrych i dynnu bobl mewn i Hywel Dda. Mae yna drafodaeth yn Cymru lle ar hyn o bryd ynglyn â'r potensial i ddatblygu gweithio rhanbarthol yn enwedig yn y cyfnod dros nos, a mae'r trafodaeth hynny yn cynnwys ABMU, Hywel Dda a hefyd WOST. A hefyd, wrth gwrs, edrych ar ffyrdd lle mae meddygon teulu er enghraifft gallu gweithio o gartre. Mae hwnna'n rhywbeth sy'n cael ei ystyried ar hyn o bryd, ac wrth gwrs bydd hwnna'n cael ei ystyried i weld faint mor effeithiol yw hwnna. So, ydy, mae'n wir i weid bod y gwasanaeth ddim wedi bod o'r safon byddwn ni erbyn o'r bwrdd iechyd, ond dyna beth mae'r bwrdd iechyd yn gwneud mwyn datrys y sefyllfa.